að tötta langur dagur en 41 gæs það ágætt mjög gott og ég ætla að taka myndir af aflanum eftir og hvað Ómar á dollunni? Ómar alltaf eitthvað veikur í maganum þannig að það ekki að taka myndir af honum ha? Hver eldar? Ómar Já Jæja En við ekki fá okkur eitt bjórkári áður en klárum að taka bílum? Já, höfum það tvo bara Þegar eru hálf þystur Ég rosalega þystur Ég ætla hún samt að taka hans hérna Varðandi þess að bústæðin sem við erum í og þetta umhverfi hérna á eyðum Hér svo fallegt og það yndislegt Bara hérna erum við með bústa, hérna bara við þessa dýrðar náttúru Já, já, en það gerst nú lítill tíminn til þess að dásta náttúrunni Við erum hér við veiðar Og aðna býður bíllinn, aðna allur aflinn Og við þurfum að bera þetta allt inn Oh my god Say no more For the moment Jæja, nú erum við að undirbúa kvöldmatinn Í kvöld Hryggur í matinn Í gær var læri Fíle Já, og Ómar ætlar að kokka þetta fyrir okkur Já Hún reyndist mjög verið í gær hans eldamerska Nú hún Reynt á hann aftur núna Og við notum hérna horlát og kólagrill Eða hann Ómar þar sig En við ætlum að fara að hengja upp aflan og við erum eiginlega að reyna að drekki okkur kjark sem ekki vinna og hér til dæmis sönnun fyrir því það Viljón Bólfsson Hræðileg timbumenn að þurra standi í þessu gæsadrasli Já og við erum að vona þess að það er ekki mjög mikið afla á morgunum Ertu sammála því Vili? Nei Nei, þú vilt veiða meira Við tökum 50 á morgun Já Og svo laugardagurinn eftir Og 60 á laugardaginn Það múlum mikilvæg að þú laugardag Stefnir í yfir 100 Nei Það ekki? Já, kannski 20 á morgun 20? 20? Það má ekki vera myndin í dag Nei, 20 er hlut í gæsa morgun Já, tveim stöður Það var nýju stað Það ekki Hérna ekki stórveiðmaðurinn, hann er búin að taka töflu Svo getur búin að vara okkur við því, hann getur skyndilega dottið út af Þetta er tabla Þetta er bak, einhver baktabla eða ekki Það sprengi tabla Það höfum við að gera eitthvað Er ekki farið að gera eitthvað hætti þessu djöfis í skrikmyndarleik alltaf? Þetta er ekki að þessu, þetta er heimilda mín Já, ok, ok Ég dreig þetta orð mín dottið Já, það er eins gott til því Ná, og hér er nú aflinn í pokum En við þurfum sem sagt að hengja hann þarna upp Því eins og með allt kjöt þetta það hefur gott að landa að hanga í tvo daga Leður Sjáum hvernig það Heitt faðmur Hér eru tveir valinkjurnir heiðismenn að hengja upp gæsir Og ekki fyrsta skipti En ekki, fyrsta skipti svona margar eða ekki Þú gerir svona lykkjur Ha Villi hefur forgöngum að gera lykkjur Ég ætla að tunda aflanum